Biplab Kumar Debno dynamic hwnwi sakha ha kotorni Defence Minister Rajnath Singh. Kwrak salo hasteo phaikha ha kotorni Defence Minister Rajnath Singh. Maharaja Bir Bikram Birkhung Kholao bono lamsogwi nahakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, hasteni kwcham montri okra eba Rajya Sabhani MP Biplab Kumar Deb. Aboni yagulo Unakoti bwkhasteni Bijoy Sankalpo himbotoko manjakha bo. Aro o kok narwkna thangwi Rajnath Singh puilano sakha, Tripurani montri okra Biplab Kumar Deb tongmani, bo samung kaham da khlai, hamya da khlai, abo norokno kaham khe sawi mano. Phiyaba Biplab Kumar Deb Tripurani dynamic montri okra tongmani, aboni bagwino bodol yapri naharkha je tabukni simi bo kendroni haparno naikolnai hwnwi. Aboni bagwino Biplab Kumar Debno Parliamentni MP swnamkha Bharatiya Janata Party. Bharat माता की। त्रिपुरा के पूर्व मुख्यमंत्री, जिनका अभी अभी आप लोगों ने भाषण सुना है, वो बांग्ला में बोल रहे थे, लेकिन बांग्ला भाषा में मैं उनकी पूरी बात को नहीं समझ पा रहा था, लेकिन कुछ हमने समझने की कोशिश की है। वो आपके मुख्यमंत्री रहे हैं, उन्होंने कैसा काम किया है, अच्छा किया है, बुरा किया है, मुझसे आप बेहतर जानते हैं। लेकिन मैं कह सकता हूं कि विप्लव देव इस त्रिपुरा के एक dynamic chief minister रहे हैं, dynamic chief minister रहे हैं, जिनके बारे में पार्टी ने फैसला किया कि अब वह त्रिपुरा के मुख्यमंत्री तो रह चुके हैं, अब उन्हें केंद्र में राजनीतिक जिम्मेदारी को संभालना चाहिए। इसलिए संसद के सर्वोच्च सदन में एक प्रतिनिधि बनाकर भारतीय जनता पार्टी ने विप्लव देव को राज्यसभा में भेजा है। Tripurani lukurok salbrumno sawi tongo, Tripurano yoksarinai nayok wngkha Biplab Kumar Deb, aboni bagwino 24 bisi romwi haphango achugwi tongnai yaksi bodolno norwi BJP bodol haphango phaikha. Haphang swnamnani aswk kwlaisa samung ya. Rasa bejuani bisingono hasteo haphang swnamkha BJP bodol. Aboni bagwino BJP bodolni o dynamic ojamano hasteni karwi ha kotorni thwngrwng hapharo twlangna muchungjakha kendroni ojamarok. Bureau Report, Kokkhorang.